Salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Marhaba bikoum. La vidéo précédente, le troisième chapitre des agrégats de la comptabilité nationale, je fais la définition de PIB, les types de PIB, le PIB au précourant, PIB au préconstant, on va combiner. Je fais également le taux de croissance, le taux de variation du PIB, ou je fais comment on calcule le PIB. Je fais deux optiques, l'optique production, les cas de l'ensemble de valeurs ajoutées brutes, plus les impôts moins les subventions. Ou je fais l'optique revenu, les cas de l'ensemble des rémunérations et salaires, plus l'excédent brut d'exploitation et revenus mixtes, plus les importations, moins les subventions. Et on va aller chauffer l'approche de calcul des PIB selon l'optique dépense, ou la demande. Là, je vais demande ou la dépense. Quand je vais les dépenses, comment on dépense la valeur ajoutée. الإشارة سنعرفوا بلي لو بي بي مثلا ديال واحد السنة كيكون متساوي سواء حسبناه بلوبتيك برودوي اوبتيك روفوني او لا اوبتيك ديبونس كتعطينا نفس النتيجة مزيان دونك هاد لو بي بي اوبتيك ديبونس كنخرجوه من ديك ليكواسيون ديال ressources emploi les ressources égale emploi هاد ليكواسيون شفناها فاش في les opérations sur les biens et services في le chapitre ديال le circuit économique. Donc les ressources qui sont la production plus les importations. Je nous dis que la ressource qui sont les biens, soit on les produit, soit on les importe. Donc les utilisations, les emplois des biens et les services. Nous dis la consommation finale, ou bien la consommation intermédiaire, ou bien formation brute du capital fixe, ou bien variation de stock, ou les exportations. Donc, la consommation finale, la consommation finale les ménages, les administrations publiques et les institutions sans but lucratif au service des ménages. Mais il y a trois agents économiques, même si les ESBLM, quatre classes de la comptabilité nationale, les ménages. Donc, on pourrait dire deux agents économiques, les ménages et les administrations publiques. Mais bien. Donc, je vais dire, on va faire l'équation. On a P, la production, on va la consommation intermédiaire, moins la consommation intermédiaire, plus les importations est égal à des éléments. Consommation finale, plus formation brute de capital fixe, plus variation de stock, plus exportation. Là, je mets la consommation intermédiaire là-dessus. Le PIB. On a fait la définition du PIB. Le PIB qui s'appelle l'ensemble des valeurs ajoutées brutes des agents économiques sur un territoire national. On a au niveau national. Alors, la production a fait la valeur ajoutée qui s'appelle la production moins la consommation intermédiaire. Donc, production moins consommation intermédiaire, les valeurs ajoutées. L'ensemble des valeurs ajoutées. Il y a, de notre manière, le PIB. Donc, il y a le PIB. Bien. Je vais vous dire le PIB. Quand on a des éléments que importation, donc la consommation finale, plus formation brute de capital fixe, plus variation de stock, plus exportation. Il y a un après, c'est la générale, donc moins importation. Donc, il y a un troisième optique pour calculer le PIB. C'est une optique dépenses ou la demande. Ce sont des dépenses qui ont des dépenses. مزيان. دونك الحاجه اللي خصنا نردوا ليها البال انا بالضبط في الامتحان الوطني كيعطيونا لا فورمول وكيعطيوكش هذه ديريكتومون بارفو كيعطيوك انك تخرجها من ريسورس امبلوا داكور دونك هذا الشيء خصكم تعرفوه ديما عرفوا منين جبنا هاد لا فورمول يعني جات من هاد ليكواسيون ديال ليغاليتي اونتر ريسورس اي امبلوا مزيان دابا انطلاقا من هنا غادي نمشيو نشوفوا لي زاغريغا دو لا ديبونس من هاد لا فورمول دونك هادو قلنا فيها ثلاثة ديال les dépenses ديال 3 agents économiques ديال les ménages SBL et l'administration publique. Parfois un exercice كيعطيهم لكم هكا مفرقين. Alors نتوما كتجمعوهم ثلاثة كيتسموا dépenses de consommation finale. هما هادو. Formation brute du capital fixe هو l'acquisition ديال le capital fixe, c'est-à-dire
des éléments durables اللي كيبقاو عندنا أكثر من عام. هذا بلس لا فارياسيون دو ستوك لي زيليمون اللي كيبقاو عندنا في ستوك كيتسموا لانفستيسمون ناسيونال. Investissement national. Formation brute capital fixe. إذا قال لك حسب لي l'investissement national كتقول ليه formation brute capital fixe زائد variation de stock. مزيان. هاد لي زيليمون هادو كلهم ثلاثة dépenses de consommation finale et l'investissement national كيتسموا la demande intérieure. La demande intérieure. Ou les deux, exportation moins importation, la demande extérieure. Au total, la demande globale. Donc la demande globale, qu'elle s'appelle le PIB. يعني maintenant نرجعوا عاوتاني بزاف ديال لي فورمول. ممكن اننا نقولوا البي بي كيساوي اش؟ دوموند انتيريور زائد دوموند اكستيريور. ممكن نقولوا ان لو بي بي كيساوي لنا ديبونس دو كونسوماسيون فينال زائد انفستيسمون ناسيونال زائد لا دوموند انتيريور. دونك الا كنا فاهمين هاد الشيما ساهل باش اننا نلعبوا بهاد لي زيليمون على حسب المعطيات اللي كتعطيو لنا في ان اكزرسيس او في ليكزامان ناسيونال كما كان. Donc, il y a l'optique dépense et les agrégats de la dépense. Exportation et importation. Smith a également la balance commerciale. On va le chapitre la partie 3, les échanges extérieurs. Mais je le PIB, on a les agrégats, les agrégats de la dépense, on a les agrégats de revenus. Les agrégats de revenus فيها جوج ديال لي زاغريغا. اللي هما الأول لو revenu national brut، الثاني لو revenu national brut disponible. دونك هاد لو revenu national brut هو اللي كان كيتسمى واحد الوقت كان كيتسمى لو produit national brut كان مي ما بقاش هذا كنخدموا به سولون لو كوميساريا او بلون كما قلنا لو كوميساريا او بلون ما بقاش كتحسب لو بي ان بي نو داك اللي كتحسب سميتو لو ريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل. الوغ كيفاش كندوزو حنا من البي بي فيغ لو ريفوني ناسيونال بروت؟ قلنا ان البي بي هو لا ريشيس كريي سور لو تيريتوار ناسيونال par qui par les agents économiques résidents. كما قالوا المهم خصهم يكونوا ريزيدون سور لو تيريتوار ناسيونال. بالنسبه للريفوني ناسيونال بروت هي لا ريشيس كريي بار لي اجون ايكونوميك ناسيونال، يعني اللي عندهم لا ناسيوناليتي ديال لو بي ديالنا. يعني ممكن انهم يكونوا ريزيدون قاطنين في البلاد او لا قاطنين خارج البلاد مي كيجيبوا دي ريفوني. الوغ باش اننا نحسبوا الريفوني ناسيونال بروت تنطلقوا من البي بي. دونك ار ان بي كيساوي لو بي بي مزيان ار ان بي كيساوي اون برانسيب كيساوي البي بي. مي قلنا حنا ان هنا كنعتمدوا على لو كريتير دو ناسيوناليتي. ناسيوناليتي يعني اش؟ يعني كاينين دي ماروكان عندهم ناسيوناليتي ماروكان كيكري دي ريشيس اون ريشيس على الاكستيريور وكيدخلوها للمغرب. الوغ خصنا نزيدوها زائد دي ريفوني reçu de l'extérieur. اشنو الريفوني علاش كنهضروا؟ كنهضروا على ريفوني بريمير. اللي ما فهمش ريفوني بريمير رجع للشابيتر ديال السيركوي ايكونومي. ريفوني بريمير سيتادير لي ريفوني اللي عندهم une contrepartie qu'il soit revenu de travail ou bien revenu de propriété ou là de capitaux. Donc revenu reçu de l'extérieur. Mais كاينين دي agents économiques qui résident au Maroc اللي ساكنين في المغرب داروا واحد الريشيس في المغرب مي على فان كيخرجوها على برا. دونك خصنا نحيدوها ناقص نو دي revenus versés à l'extérieur. ناقص دي revenus versés à l'extérieur. هذه ممكن اننا نديرو بحال هكا بي بي بلس كتلقاوها بارفوا هكا revenu extérieur net. كتعني revenu extérieur net كتعني ان هذا ناقص هذا اللي حسبناه. ايغالمون في
la formule الاولى ديال le PIB اوبتيك برودكسيون ممكن نلقى un pot net des subventions. Un pot net des subventions يعني اش؟ يعني خداو لي زامبون نقصوا منهم لي سيبفونسيون، يعني حسبوها لكم عادي، ما تقلبوش ديما انكم خصكم تلقاو ان بو بوحدها تلقى السيبفونسيون. الا لقيتو ان بو نيت دو سيبفونسيون كتعني هذه كلها كنزائد كدير زائد كناقص كدير ناقص. نفس الشيء بالنسبه لهذا، ماشي بالضروره خصني ندير هذه ناقص هذه. الا لقيتهم حسبوها غادي تقول لي النت، انا كندير في الغالب كنلقاوها ناقص، لان كتكون هذه فيرسي كتكون كبر من غوسي. مزيان. دونك من ال ان بي كنبداو نحسبو ال ان بي دي، لو ريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل. ها هو الثاني. دونك اشنو الفرق بين هذا وهذا؟ دونك هذا فيه اش؟ فيه لي ريفوني لي بريمير اللي عندهم اون كونتر بارتي ترافاي او لا بروبريتي. بروبريتي سي لا كابيتال. مزيان. هاد ديسبونيبل هذا فيه دي ريفوني اللي عندهم اون كونتر بارتي وفيهم دي ريفوني اللي ما عندهمش لا كونتر بارتي، اللي هما دي ريفوني سكوندير او لا ريفوني دو ترانسفير. ريفوني دو ترانسفير. داكشي علاش كناخدو باش نحسبو ال ان بي دي كناخدو ال ان بي ريفوني ناسيونال بروت بلس كيما درنا لهادي كنديرو اش ترانسفير نت extérieur. Ce qu'est transfert net extérieur, c'est transfert reçu moins transfert versé. Transfert. Les transferts des trous, le Maghreb, n'importe les transferts des trous, mais le Maghreb, parce qu'on a un revenu national brut disponible. Donc, PIB, c'est l'ensemble de la richesse créée par les agents économiques résidents, c'est-à-dire la richesse créée sur le territoire national. بالنسبة ل RNBD, la richesse créée sur le territoire national est extérieure. Par qui? Par les agents économiques qui ont la nationalité marocaine. C'est là que le PIB, quand les revenus reçus, moins les revenus versés. Bien, je me revenus, les revenus primaires. Mais ما كاينيش غير لي ريفوني بريمير، كاينين لي ريفوني سكوندير. الا زدنا دوك لي ريفوني سكوندير اللي كيتسموا لي ترانسفير راه كنوليو هنا في اش؟ في لو ريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل، ما كنبقاوش في الار ان بي، كتولي ريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل. مزيان. دونك هنا ممكن بارفوا اننا نحسبوا الار ان بي انطلاقا من بي بي. دونك بي بي هو زائد اش؟ زائد les revenus extérieurs net. يعني شنو هو هذا؟ ال ام بي دي هو شدينا ال ام بي دي صرفنا عطانا بي بي بلس ريفوني نت زائد les transferts extérieurs net. علاش زدنا هاد لي فورمول؟ الفورمول هي راه وحده، مي ممكن انك تلعب بها كيما بغيتي على حساب شنو المعطيات اللي عندك في ليكزارسيس. مزيان. دونك هذا هو الريفوني ناسيونال بروت، باردون، ريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل. مزيان. هاد الريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل شنو كنديرو به؟ يعني اون جينيرال ان ريفوني واحد كيشد واحد الصالير ولا كيدخلوا عليه شي فلوس، شنو كيدير بهم؟ كيمشي كيدير بهم لا كونسوماسيون او لا ديبونس. dépenses de consommation. Bien. كيديبونسي كلشي؟ لا، ضروري كيبقى ليه واحد لابارتي. بطبيعة الحال إلا كانوا ديبونس ديالو قلال كتبقى ليه واحد لابارتي اللي كتسمى ليبارن، ما كيصرفهاش، كتسمى ليبارن. ألوغ هاد لو ريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل، لي زافيكتاسيون ديالو لو ريفوني ناسيونال بروت ديسبونيبل، il est affecté à quoi? Aux dépenses de consommation finale et à l'épargne nationale brute. Dépenses de consommation finale à l'épargne nationale brute. يعني بصيغة أخرى أن RNBD كيساوي dépenses de consommation finale plus l'épargne nationale brute. Bien. وهاد لا فورمول ممكن عاوتاني نلعبو عليها كيما بغينا. باغ اكزومبل بغينا نحسبو ليبارن ناسيونال بروت، اش غادي يساوي؟ ليبارن ناسيونال بروت
غادي يساوي هذا ناقص هذا سهله revenu national brut disponible moins dépenses de consommation finale بغينا نحسبوا dépenses de consommation finale انطلاقا من هاد لي زيليمون alors سغندير revenu national brut disponible moins l'épargne nationale brut donc les formules خصهم يتفهموا تعرفوا علاش كيفاش منين جا الاصل ديال لا فورمول ابخي راه ساهل باش انك تلعب عليها كيما بغيتي على حسب لي دومين اللي كيعطيوك دونك غادي نحبسو هنا في هاد لا فيديو لا فيديو سويفونت ان شاء الله غادي نشوفو فيها لي راسيو ايكونوميك كيلكو راسيو ايكونوميك لانديس سامبل واحد ليكزومبل بسيط ديالو و لا ليكتور وغادي نشوفو لي ليميت دو بي ال بي نتمنى ان هاد لا فيديو تكون عاوتاني عطاتكم افاده بحال لي فيديو بريسيدون et à la prochaine.